Me whakapakari anō te mana me te kaupapa i whakatūria tuatahitia ai te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora. Koira te hiahia o ngā māngai tautōhito o te rōpū, hei whakatutuki mā te toihau hou ka whakaingoatia hei te rā horoi nei. Nō te rā nei i karamuimuia ai te marae o Pukemokimoki i Ahuriri e ngā wāhine tokomaha o tēnā pekanga o tēnā pekanga o te motu, arā, mō tā rātou hui ā-tau. Anei te pūrongo a Hīrena Smith. Tātou tātou, koia nei te pepeha a te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora. Mai tōna tīmatanga, inā ahakoa ngā piki me ngā heke o te wā, pūmau tonu. Ngā a mātou kaupapa hoki mai rānō, ngā rā o Whina Cooper, he tiaki i a mātou whānau, he tiaki i ngā wāhine, me ngā tāne hoki. Ko te pūtake o ētahi o aua raru, hāngai ana ki te hāhi o Hena Tāmaki. I te rā nei kua tae ā-kanohi mai i te taha o ngā peka e toru o Destiny ki te whakatau i tōna hiahia hei perehitini. Ka pēhea ia, mātau rānei e mōhio ai he aha wōna painga mō te rōpū. Arā te kōrero mō tana hāhi, mōna ake rānei, engari mō te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora. Koira kē hoki te kaupapa i tīmatatia mai e Whina mā i te tau 1951. E kore hoki e wareware ki te perehitini o mua, a Megan Joe, i mate he marama noa ki muri. Koinei te wāhi kei te āhua tau mai te pōuri ki runga ki a mātou katoa, engari me tō mātou mōhio nō koinei tana wawata kia haere pai, kia tutuki pai tēnei o ngā hui whakamutunga māna, māna toru, ngā tau e toru. Tokoono ngā wāhine kei roto i te kōwhiringa mō te perehitini hou, engari kotahi tonu te wahine kei te kaha kōrerohia. Engari he rite katoa ngā kōrero mō Hena Tāmaki. I believe she has to earn her rights. Earn her rights to come up through the ranks, just like the rest of us. Kare koe e E pēnei, kua uru atu koe ki roto i te peka, ā, koirā tō wawata, he perehitini koe. Hei āpōpō tīmata ai te hui ā-tau, tae rawa atu ki te Rāhoroi. Irina Smith, Te Karere.